Mienh muoz aac, yie oix gorngv taux mbuo buatc maaih njang fai maaih hmuangx. Naaiv se benx Tin-Hungh zoux nyei gong, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo maiv zaah taux maaih dauh Ziouv, maaih norm gorn yiem haaix? Weic haaix nyungc mbuo ndorm muonz zanc-zanc duqv nyanc beuv hopv nquin, la'guaih yiem la'guaih mingh, mbuo maiv hnamv taux gorngv maaih haaix dauh gingv ndongc haaix hlo? Mienh muoz, yie oix dorh deix buo yiemc Ging-Sou jiez gorn zoux gorn-ndoqv bun mbuo mangc jienv mingh. Tin Deic Douh da'1 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang cuotv daaih. Njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh buatc njang se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Njang ninh heuc lungh hnoi zanc, hmuangx aeqv, heuc lungh muonz zanc. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'yietv hnoi. Mienh muoz, mbuo hiuv nyei fai? Yiem ih zanc mbuo buatc maaih lungh hnoi njang fai lungh muonz zanc, naaiv dongh Tin-Hungh ganh zeix daaih. Tin-Hungh zeix njang cuotv daaih, ninh buatc njang ganh hnangv. Liuz mbuo se gorngv mbuo baamh mienh ni maiv maaih hmuangx, kungx njang hnangv, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv maaih ziangh hoc dingh? Hnangv haaix nor hiuv duqv mbenc nyanc mbenc hopv yiem taux mbuo nyei maengc? Mbuo daaih maaih mbuo linh mbuo louc nyei mingh hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh ninh hnamv taux hnangv, njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh zoux nyei gong se maiv hnangv mbuo baamh mienh oix zuqc longc qaqv, oix zoux gong oix zuqc maaih nzuqc, oix zuqc maaih ngiu porng, oix zuqc maaih nzuqc ngau nanv jienv nor mingh. Tin-Hungh nor maiv zuqc longc, mv baac Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei lingc aengx gauh laeqc jiex yietc zungv. Ninh kungx hnamv cuotv hnangv ziouc ei jienv ninh hnamv nyei buonc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh buatc njang se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Tin-Hungh ganh zeix ziangx njang cuotv daaih. Ninh gorngv oix zuqc aengx maaih hmuangx, liuz ninh cingx daaih aengx zorqv hmuangx caux njang daaih bun nqoi, haih maaih benx lungh hnoi zanc caux lungh hmuangx lungh muonz zanc. Njang ninh heuc lungh hnoi zanc, hmuangx aeqv, heuc lungh muonz zanc. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'yietv hnoi. Mienh muoz, naaiv deix buo yiemc Ging-Sou oix bun mbuo haih zieqv duqv gorngv, mbuo hiuv duqv maaih njang maaih hmuangx, mbuo maaih ziangh hoc dingh, maaih ziangh hoc nyanc hopv, maaih ziangh hoc bueix, maaih ziangh hoc m'njormh nyie, maaih ziangh hoc jiez sin, maaih ziangh hoc zouv nyanc zouv hopv, aengx maaih ziangh hoc mingh zoux gong. Mv baac yie oix tov meih mbuo oix zuqc jangx taux Tin-Hungh. Tov meih mbuo oix zuqc longc ziangh hoc nyei taaih Tin-Hungh. Yaac tov meih mbuo oix zuqc longc biaa buon fai 10 buon nyei ziangh hoc, tov mbuo zaah taux hnangv haaix nor maaih dauh Ziouv ndongc haaix nyei hlo, haih zeix duqv maaih naaiv norm lungh ndau, maaih njang hmuangx cuotv daaih. Mienh muoz, maiv gunv mbuo guai fai hngongx, mbuo haav fai haaix nyungc mienh, mbuo benx domh mienh fai benx fu'jueiv, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mv baac tov mbuo oix zuqc dingh maaih biaa buon ziangh hoc hnamv taux haaix dauh zoux naaiv norm lungh ndau nyei Ziouv, haaix dauh zeix naaiv deix ziangh hoc daaih bun mbuo. Tin-Hungh zeix ziangh hoc longx gau bun mbuo longc ziangh hoc zaah mangc taux ninh nyei waac, zaah mangc taux hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac mbuo maiv zaah taux, maiv hiuv Tin-Hungh. Mbuo kungx gorngv yiem mbuo ganh maaih banh zeic, mbuo ganh maaih qaqv, mbuo ganh maaih buoz-zaux, zoux gong nyanc hnaangx faaux njiec, maaih zinh nyaanh gaux longc, mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac, yaac bungx ndortv Tin-Hungh, yaac maiv sienx, yaac maiv zaangc Tin-Hungh, yaac maiv longc ziangh hoc corng hiuv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zoux bun Tin-Hungh za'gengh hnyouv mun haic. Tin-Hungh ganh zeix naaiv deix yietc zungv daaih bun mbuo, mv baac mbuo maiv zipv maiv taaih Tin-Hungh. Mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo haih zieqv duqv gorngv naaiv norm lungh ndau maaih njang hmuangx se dongh Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih, Tin-Hungh ganh bun nqoi daaih hnangv, maiv zeiz ninh ganh haih cuotv daaih oc. Tov meih mbuo haih hiuv duqv. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv maaih njang hmuangx naaiv se dongh Tin-Hungh zeix daaih nor, meih mbuo zungv oix zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, se dongh maaih lingc yaac maaih qaqv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh ganh zoux maanc muotc nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, naaiv norm lungh ndau nyei Tin-Hungh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh.